Me ülikooli soovid ütleme teile ühiselt. Las pühad tulla rõõmsad, teaduspõhised. Ning õppetöögi olgu õnnerikkal soonel, me teile Eurotechi koju kätte toome. Kui oled vilistlane, ettevõtja partner, me soov sul mõjugu kui säraküünal starter. Me tubadesse hingesoelas valgub ning lambiselendagu targa mõtte valgus. Kuid elu haprus igal hetkel olgu meeles, häid pühi teil soovime rohelises keeles.